meka o ia o le li e whaavavau o Iova lo tātou watua ea le tuo Abrahamo le tuo Isaako le tuo Iakopo te whaatalo whātua i le pa ia man mamalu si tātou watanuu au nā le atua ea o le ngata fo i lea o tina o tama mātutua ea mai se fo i le pa ia man mamalu so o si tasi lavo o mafuta mai ea te tono mo tamalau nisi lungo ngā luenga ea o nisi fo i ea e mai mo muli mai ea pe o le isi o le a mai mo mai le isi futau sanga o le a lumana i a pe luas futau sanga po le a lava le umi o le eile nei prokala me lungo le internet ia po le social media Facebook ma YouTube whaatalo whātu ia te oe le suafa manu malo Yesu ke riso. Toi so ina o tātou prokalame o lo whaanga solo ina nei, o lo tātou tala noa i le tuputupu faaleagaga ia ono nisi o vaenga e ao ono tātou malama mai. Ina ia maua e oe le soifua malolo ina faaleagaga au e ola faaleagaga ia soifua malolo ina lo wanganga. Amen. Ai le ia lua tātou prokalame ia o le a o amatalia i tātou se talo le tuolo mātou tamā vi ia oelo mātou tamā e whaavavau ia pa ia lava lo suafa mātou te a whea lo mamalu mo lo siri ese le ia fiafi o te wala au i lo wanganga pa ia oelo le whaia onga e te ao ao mai e whaatonu ma oa i mai o mātou tangata whailoa lau upu ai maise lau whanau i alo ma le mana le upu le ia fiafi ta tala o mātou mata faaleagaga i o mātou iloa le maualungo le loloto le lautele o le maualungo o lo walofa tu noa tama i o mātou tangata e ala ia Yesu ke riso le tua e le ia fiafi whaamanuia o i lau upu au mātou tala noa i o mātou wa o ino wala i le ia fiafi ono le suafa o Yesu ke riso o le mawala au o tuaine amene ma amene. Hallelujah. Mi ia le atua, ia, o loo whaapeona tātou whaangasoloina, ia le tātou wa tala no i le polokalame o le tuputupu faaleagaga, ia, mo le silafia, e le tātou savalinga, o le tātou polokalame ia le o loo whaangasoloina nei, ia, e ao ono tātou i loa ai, ia le a oina ina ia mawhai ona e ola soifua maloloina, pei lava fo o le ola i le tino, o le ola i le tino e whanau mai, fa mai le e a fo i whaasusuina o he lo tina, e a pe whaasusuina fo e le tina le pepe i le suasusu e le suia. Ia pe whaasusu ia ona a matala ia a olo ina ma losi le tamaititi, ona whaasolo la ia ina tau mawhai mea a ano, ia se ia ofo ina tuputupu, i tonu le awhionga ia le atua fa mai ua tupu le tino o le li i walo fangia o ia e le atua a tua matangata. Fumai ua tuputupu le tino le tama ua alofangia o ia e le atua atoa matangata o lona winga e le ngata ina tuputupu o i le tino amene tuputupu fo i fumai ua tupu o i le tino ma le poto e whaitau le fionga pa ia i fu alea tua e o fo ia Yesu na sau Yesu a o ina le poto e le i sau Yesu wana iloa uma mea uma ia tonu le a confuse ai o na vaenga o ne to tele nisi tal tonu fa pio na whanau mai Yesu o i o le atua yes o i o le atua ele i saula fa pia na sau skipi le process le o le awa o fiong pa ia le atua na fo intatu fai tau tus pa ia o lana halu le fale ron tama halu e awa o pe na halu se ia learning ia fiong pa ia le atua even though o i o le atua o i o lo na ngangam ai na halu fo e o ina le poto e pe ar tangata ina ia mawhai ona tuputupu faaleagaga. Amene. So le nei a fiafi la e le talitonunga ia o le a whaapeona o ina i tātou lana fionga ina ia mawhai ona tātou tuputupu faaleagaga le nei a fiafi. Amene. So, e tolu la ni e lua ni vaenga. E lua ni vaenga tā ua o le au tala noa le fiafi nei. Me mua o le vaenga mua o le au tala noa i me e tolu e ao ina mataituina po o Ituaiga tagata e tolu e ao ina mataituina i le tuputupu faaleagaga. Ia uma lona utala no le tolu lana, ia no utala no lola ia i mea e fitu, po o vaenga e fitu, e le whaapea o lo iai vaenga i e fitu. Ona tā ua i leo oe o se tangata faaleagaga.
Le la tātou tala no le fiafile nei, o mea o itu a inga tangata e tolu e ao ona mataituina i le tuputupu faaleagaga, ma le lona lua o le au tala no i itu a inga po o vaenga e fitu e le avea ai o e matangata faaleagaga. Amene. Ina ia au fo ina i seina i tātou, aleluia. Tātou te au ina mai le upo le atur nei fiafi. Amen. So, o vaenga lai tolu, me mua e tusi lalo, 3 different types of people where spiritual maturity is concerned. Ia po o itu a inga tangata e tolu, e ao ina mataituina i le tuputupu faaleagaga. O le tangata mua. Hallelujah. O whainko notes. It's el tāua because, you know, tango e wha maulalo. O lea o tango a whai atu le wha solonga e wha whai ngofie mo oe. Hallelujah. So, o le tangata mua i mai tangata i e tolu e au na mata i tuina le tuputupu faaleagaga. O le tangata e au na e iloa o le natural man. Po o le tangata faaletino, the natural man. Hallelujah. I te tonu o le vaenga pito i lalo o le tusi lea ale mua koe ni to e lua o lona foi upu e mata upu e lua foi upu sfuma le faa anga sfuma le ono lo iei upu faa pia o le tangata mua the natural man ia po le tangata faaletino o le tangata lea foi mai ai le talia e le tangata faaletino o mea aleanganga o le atua awa o mea valea ia te ia, na te le mawhai fo'i o nei loa awa e whaamasinoina faaleagaga. A o le tangata faaleagaga e whaamasino e ia i mea uma, ai le whaamasinoina e ia se tasi. Awa po o ai wana i loa le finangalo le ali ina te hao hai ina atu o ia, a ua tātou maua le finangalo ke riso. Mea mua o le tangata e au ona e mataituina pe au ona e loa le itu ai ngā tangata le o le tangata faaletino. O le ale mea ta o le tangata faaletino, mea mua has never been born again. O le tangata le i whanau fawina, o te iloa, so o se tangata lava e le i whanau fawina pe na te le italia ina Yesu e vea marim whaola, mea le nata o le tangata faaletino. Ea, o la o mea uma na te whaia, even though o la na te anu e whai i le atua isi mea, e super langa i le i whaola ina. Ona fo e le o ngā luenga ina ne imita se tasi. Me le ala ina tā ua le whanau fau wina o le tangata because o le spiritual war ke a mata mai le spiritual e le mawhai ona e savari whaaleanganga se ilonga ki whangau mua i le anganga. Amene. So e tā ua la ia le vaenga lea. Ia ona e loa, the natural man, o le tangata lea e le i whanau fawina. Po le tangata lea na te le o i loa le finangalo o le atua. Fo i pēna te le italia ina Yesu e vea mari in whaola. Mea mua i le nātua o tangata lea has never been born again e le i whanau fawina. Lona lua relies on his sense to govern his life, por tangata le e taʻitaʻiina o ia i ona whaalongo anga e lima, the 5 senses o tangata, vo i lele o le ale manawa, o le songi o le afoi. O afoi 5 senses o tangata, ia po whaalongo anga e lima. So, o mea lana e taʻitaʻia tangata lea, o le isi vaenga o tangata lea, ia e tele lava fo ina afia i mo meo afoi taʻitaʻinga whaake mongi. Tangata lea faaletino, mana tu tangata faaletino, e le i whanau fawina. Hallelujah. O le tangata fo i lea, o nga le make sense le mei le mawhauwhau. O ngenga e kangoi whamakala koe mea kuspa ia, e ke whiu whamakala i le karikongu. Ai kala ngoa koe kumainga i e uoki e le karikongu, ai kala ngoa i ai le whangau fawinga e le karikongu, e sea, ona e le malama i le mawhauwhau faaletino, ona fo e faaletino. Mea fwere na e tango e whamatala tua i le atua o le atua tamale tua o le alo le atua le nganga pa ia e kua kun mawhauwhau e le make sense nga le karikongu la i whamai whaafenga ofi le akua whaafenga koru le akua ai kasi ale akua ai koru ai sea because e whaaletino e vane le mawhauwhau e le make sense o ka ngakala ngai whaaletino e pei a le make sense le mawhauwhau e le karikongu
Kama ngai ke vai ngi wo uma vai ngang fiku ngai. Fiu e fika le mafofau. Fa fianga fa ngau mai Yesu. Fa mai na fa nau mai a Maria le taupo. E le kari kongo sea. Because e longa mafofau. Se longa mo ka malo ma finge fakoa. Fakoa moska ma kiki. And yet o le fa mai na fa nau mai a Maria le taupo. Na fa nau mai Yesu. E fiu le mafofau fa senga. Hai kala ngoa ko fo e le anga ngaka e le mfai fo ngari kongo e sea. Langa la fo e fa le tino le mafofau. E fa ya ko ola no fo le tu e tono tangata e le tonu fo e sea. Langa fiu e fko ngai longa mafofau pe fa finga o file tu e kongo ngaka. Right? So o tangata la na e fa le tino. E le i fa nau fo wina. E le ma fai fo i la. E le ma fai fo tangata na ona mala malama i fa o tanga. Ia, e le mawhai fo ona mala malama i le whaoletanga, e le o ia te ia fo i le alofa o le atua. Le si vaenga ka uanga, o tangata lea whaaletino, a tono laike wa ai eikanga ka o le alofa whaaletangata, e le o ia te i la tau le alofa o le atua. O le alofa whaaletino, o le alofa ai, a e le o ia te i la tau le alofa whaaleatua. Le ala utou, e le mea ta o ta natural man, po o le tangata wha le tino, e le i whanau whauina, e ta ita ia e ona wha, e afo e whaalongo anga e lima o lona tino, o lona tangata, e le ngata fo i lea. O le tangata lea a le make sense, pe le o ngatusa, ia lona tali tonunga, ia mafiongo pa ia lea tu, e le ta ita ton va te ta inga, whamatala le tus pa ia o whamai, whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. To tele lau tangata whaaletino, e le a fo ino le mea, e le tali tonu la tau ilo tali o Yesu na alula ia le langi. O le tele i o vaenga o le tuspa ia e le kai make sense ilo mafofau, whaatita inga, whamartala le tuspa ia, whamai he was the lamb that was slain before the foundation of the earth. Whamartala le tuspa ia o Yesu, whamai o le maa moe na fasia, ai le i whaia le lalolangi. Whawhenga ngā whai mai o Yesu o le mā moe na whasia ai le i whaia laulangi. Tu sana whasia Yesu ai le i whaia laulangi pena lana whaile. Ai tango i whaitau. Whamai o Yesu na whasia e kua e leilo mawhawhau e le make sense. Tele i o le mele nai alina le tali tonu to o tele o tangata wha le tino le tuspa ia. Ona o le e a fo ino le mea. O le e le mawhai ona e loa ona e wha masino ina le fionga pa ia le atua. Whamai e wha masino ina wha le anganga tatu tu e whaitau wha upa sumar wha mai. Ai le talia e le tangata wha le tino o mea a le anganga o le atua, a wa o mea valea ia te ia. Na te le mawhai foi ona i loa a wa e wha masino ina wha le anganga. Ke fiu lai wha matala le tangata wha le tino, e kuaku le mawhau e le make sense e le karikongu wai la. Masani ana sa ufa nga ina fa te inga fa pea. You know, a tonu le te mai mo. We sa so wa ku ke o se ipususu fo ilele fa pea lo wa vatu se susu ya te o ete inu ke o fie ingu se susu. Ai ke o vala se ma ska ipususu. E se ke mi wa ku ipususu ya ke o kango fika ipususu po le me pa pa e. Have you ever figured out the milk? Ole tele o taimi. E le masu tātou e whuku ngā i fua. E le mai mauso kei mi kaunga ka whika fua para mea ringa pa e susu. Pau ole mea ia esi akia po le mea ua. O lai wa expire po le mea inga inguro la ia. Wa e kango ngai e whika. E ume fuai wa fui. Wa ele fia inguro susu. Because how come a brown cow eat the green grass, get the white milk? See? Whaafewheo na ai ele povi lanu ena le vao lanu mea mata ai moa mele susu e lanu sam e lanu pai pai. Ai kango lai whuku ngai, e confuse ai oe. La alu e fuolo kaimi. To tele la tangata, e fiu e kon e fika, e le ai masea, e kere moa le tali. O tele lau tangata e whapena foi. La lato te whetuna inga peka fika a fika koe le make sense le mawhau. E le make sense le mea lea. Ona le tali tonu rola ia. And yet, it's a truth. Why? Because o le fionga pa ia lea tua. For mai e wha masino ina wha lea nganga. Spiritually discern. Amini. E wha lea nganga la tuspa ia. Ai wha le tino le mawhau tangata lea. Mea lale na e vai nei, i e fika i funga, e whawhenga ai el povi enga le vaolangu mea maka mo mere susulang pae pae. Ai uma ave vili mo me le pakalangu sama sama. Se vai.
o langa e kango i fika. Kwa e le iloa pe whaafinga whaafinga o soli. Maka li, o le povi langu enga, ai le vau mo i fo, ele susu langu pae ewe le mo mani paka sama. Au ke whai ako, o le alu kako fe, o le alu kako kau sami le, markako kau mafa, markako feingu le susu, markako kau sami le paka. Ai le ima siso kako o kango fika. Right? Whape ngā fu ila le upo ale atua. I ei mea le fionga pa i ale atua, e le make sense i le mafau o le mafau wharetino. Ai to tono lo wanganga, e bear witness with your spirit. E le mawhaila le tangata wha, e le afo le tangata wha le tino, o na malama i mea ia, na o le tangata wha le nganga, o le mea le nai alai, o na o ina le tātou mata upu. Tuputupu wha le nganga, o ngai ko a kele fo isi, o lau wha nau le nganga, alai wha le tino, ale mafau. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So tangata wha le tino la, ili whanau fawina. O lis tangata e au ona e loa. So, the natural man, tangata wha le tino, ili whanau fawina. O le ilis tangata le tono tuspa ia. E lona lua iei tangata tatau ona e loa, ta kano man. Po le tangata lea, lea le kano man. It's similar. O le tangata wha le tino. O lona ese senga lea. O le, i te tono tu sia Roma, lona mta upe val, o te wha upua wha pea. The kano man po le tangata e wha ale tino. Ona, o tangata mua o le afo, the natural man po le tangata, let's wasa mua e vaele luanga ia ese. You guys know what I'm trying to say, yeah? Ere I prepare lelo mafau le vavaenga luane. O leo keilo, o le mawhaina o wha, o le wha prt5 e mawhaina o vaevaenga. A lele I mo le leise wha sa mo e vaevaele lua lea. A tono nau e loa the natural man ma le kano man. So kako o e wha pālangi ngai kaimi a. So le kano man la, po le tangata lea a foi. E winga I le tino. Pi wha pēna. O le tangata lea, he has been born again, but is stuck in the baby stage. O tangata lea ua whanau fawina, a o la lave tu mau I le pepe wha leanganga. Kuso lau ola leanganga, I le tutusalala, ma le tangata wha le tino, o le tangata wha le tino, I le whanau fawina. The kano man, o le tangata lea o la ua whanau leanganga, ai peitai o la lave tu mau le pepe wha leanganga, I le tuputupu lava. E tamala ngā ke wa ingi e a, tutu saonga winga ma winga o ngaka whaale kingo, e li whangau fo winga. E ui lava wa whanau lea nganga, a lai whaale tino ana me whai, ko a kele lao kamanga maku wai, tumu e ala lau langir kamanga. Tangata lo lotu, tangata o laita lia Yesu, wa whaola inga, ai o le whaale kingo yo mea lai whai, e kukusa maka ngaka o le kingo. Kamanga ke vai ngi apala wa vale mai ama kwa au ka ngaka whaola inga. A ingwa ka ngaka e ingwa koe malako. A pepelo koe. O le a lava le me whai. Ai se a, o lau whaola ina le anganga. A eva ai winga, pe e ringa ngaka whaola inga. There is, o le vaenga le nai te tā ua o le kano mani. O po le tangata, ia ngā ui rot whasamo. Ia a tono na ui lo, the natural man po le tangata, I le tino o le whaasa mole, ia le afo, le kano man o le afo oi. The natural man e whaingo ino tangata I le tino, tangata wha le tino. Au kere irola po le whaasa mo mai le hale, le tangata pia o le tangata fo I le tino le whaasa mo mai ai, ia the kano man. Amen, are you guys ngawako mon miro kan ngoku wai? Amen. Ngale lua mea lo uru pea ngai kei loa. So, o le tangata, o le the natural man, lona lua, the kano man. Ia, ma le tangata, oio, le si vaenga e te iloa ai, le tangata kano man. O le tangata lea he has never matured enough to depend on the word of God. O le tangata lea e le I matua whaaleanganga, e le I aluanga ia e afo Yesu e mai pēna te le ia, e le I aluanga ia le upo le atua e wha mahalosi o ia. O le kangaka le ke vai ngei e le mawhai ona ola na o ia whaaleanganga. Kama le ai loa sesi whaaleanganga yong au kafa fo I loi kua. Kama leanga onga le ai o sesi yong au kafa. Ke vai ngei ko e fo e le olanga kuai. Se ilonga iei to tonu o lea, se ilonga iei whaatasi male, maisi ke risi ano, oka se on fire kamaya, emotional kamaya, ono kwa se kia, ai kukulonga o ngai ia,
ka mala ia le mawhai na aluanga ia ia whawhanga, le mawhai na aluana ia le upo le atua e alu e a o ina na ia ma wha malosi a te ia. O le tangata fo i lea, pe o whai atu, e fōlinga o le tangata lea ta kano man, le ai masona ese senga ma le tangata lea ta natural man. Pau alona ese senga, ele o iloa ele tangata lea ta kano man, o ia wa whanau fo wina. A o na winga kukusa leia ma lea, ma le tangata whaaritino. So, le la whaapupu ia whapenga, ana ua iloa. O le tangata kano man, o le tangata le o whanau fo wina, ala lave o la whaaritino. So, mawhaina mo te tono tu sia Roma, le mta upe valu, fai upe lima fo mai, awa o e ila le tino, e loto atu ila tau i mea le tino, a o e ila le anganga, e loto atu i mea a le anganga, o le tala noa le fai upu le, o le tala noa i tangata o whanau fo wina, and yet, o la ila le tino. Tu so wa whanau le anganga, a la e fai wha le kingo mea. Lea lai tanoa ifa mai, a wā o le loto i la le tino o le oti lea, a o le loto i la le anganga o le ola lea ma le manuia. O tangata i o tangata whanau fowina a laea, a o lae e loto ana i o i le tino, ia, ma le isi o lae loto i le anganga, o le tangata la e muli muli, po le tangata e tolu wai tangata e ao ona mata ituina i le tuputupu whaale anganga, the spiritual man, o le tangata whaale anganga. Hallelujah. So, o le tangata whaaleanganga la, o le tangata lea ua whanau fowina, is born again, and his mind is renewed with the word of God. O le tangata lea ua whanau fowina, whanau lea nganga utalia Yesu avea mali im whaola, ua whaafowina lona mawhauwhau le upo le atua, ua mawhai fo i e lona nganga, ua mawalunga atu le tūlanga o lona nganga nailo o lona mawhauwhau. Hallelujah. Nei vaenga yo te it makes sense back tala no vai aso la stofi au le misia la stofi. Amen. So o tangata fo i lea ua mawalunga atu ia o le si vaenga o tangata lea whaaleanganga. He's not moved by other people. Ele a fo i se etia le tangata lea i whai unga is tangata i po is tangata. Pele ka i ni tangata ele alanga alu le loko se tangata. Ele alu fo ele ala na lu loto le atua. So tangata lea the spiritual man. So is not moved by other people, governs his life by the word of God. Amen. Declares his victory in every circumstances. Loves others with the love of God. O tangata fo ile alofa isi ile alofa o le atua. Amen. O tangata lea tangata whaaleanganga. Hallelujah. Wa o ngala wa maukuka ko i tangata na tangata e tolu ese nai e au ona mata ituina i le ola whaaleanganga, mea mua takano o le tangata whaaletino, lona lua o le tangata takano man, ia ma le lona tolu, ia o le tangata whaaleanganga. O le vaenga lona lua lola tato mata upure nei a fiafi o te fia tala noai. O mea e fitu po o vaenga e fitu, ele avea i oe matangata whaaleanganga. O vaenga e fitu, ele avea i oe matangata whaaleanganga. E esel tāu o vaenga lea le autara noa. Ea ona e wha mawina i lalo. E te tilo iaima eva ai i ailau sāvalinga. Ina ia mawhai ona e iloa. Amen. O vaenga e fitu, ele avea o vaenga i e fitu ele avea i oe matangata whaaleanganga. Mea mua tusi lalo. Taimi. Ia ngalo kwa ngā kusi lalo. O le taimi. O hafui no le mea. Ele whaapeo le umi ona e iai le lotu po le umi na e whaaola ina. E avea i oe matangata whaaleanganga. Ona iai le tūfo ile e whaalongo nisi whaapea a i le tatu whaapea a uminga e kalia inga Yesu ilo wola mlo wolanga. O ngā ka uaile o oe matangata ua whaaolaina ia po tangata whaaleanganga. So, it doesn't matter how long you've been saved,
Amene, ele avea ai oe ele whaapea ua lua se furu kausanga kalunga e whaolainga, o ngā avea ile oe matangata whaaleanganga, e mawhai lava o na lua se furu tausanga o e whaolaina, a o la lava te whaaretino, ele o oe se tangata whaaleanganga. So ele whaapea lao le umio na iei o se tangata i se lotu, po le umio na iei o se tangata, ia ona avea ila ia wa e pie whaapea ngā fo ia, I laka va ai il teimi fo ilele e ala ona tofi ia ka ke vai fo ilele e sidi aku nga pa ia o langa o isi kupulanga la ia ngai lo isi kanga ka maku kuala wa ku ia kofi aleluia ai wala nga ku ele kofi langa makua ta ko fo ai le fa pe o le matua mare toe ina ia ona fa ale nga ngai la ia o ko akele fo io o toe ina ma you know, we respect them. Amen. Hallelujah. Kiro whai aku vo le tātou te aua le ai tātou te respect tangata mātutua. But that doesn't mean o laea they are spiritual. O le tele fo i o tangata mātutua o to e ina malo mātutua e se le whaare tino. E lini tangata whaale anganga. E whaale tino, ai tātou te whaalo alo ai, i le whaapio na umina i tutono o le lotu, i ona tā uaila, i ona tangata whaale anganga. Le tātou talano i vaenga e fitu, e le aviei oe mas tangata whaale anganga. Whamale tu sia iopu o ronam tā upu e. Tolu lua, some of the wisdom from Job, sa o whaapea, o e liu le tautala i whamai, sa o whaapea, ia tautala mai aso, ia whailoa mai le poto e le tele o tausanga. Ai peitai, o iai lava le anganga i to tonu o le tangata, o le manava fo i o le e ona le malosi umalava. E wha popoto ina ai i la tou. E le lau popoto e ua sili, e le lau sila fia fo i le tonu e to i ina. E le whaapea o le matua o na whaapea ila i o wapoto. Actually, e ta tau na poto, ai le whaapea la o tangata umai mātutua e papoto. E le whaapea fo ila, i o le tano le tu spaia, ai tātou te whaalo lai tangata mātutua, tinamata mātutua, tātou te whaalo ai o, o la tofu o tātou mātua, amene. Ai le whaapea la a matua ona aveila i mwhaaleanganga, ia pia a umifuanga kukongo le loku, ia o nga aveila i o stofinga e lo tatonunga. E iei nei tupulanga tala vaula i ngai o lai la iki, sili aku o nga whaau uinga, ma sili aku o na whaaleanganga o la touola, nei lo leo langa o le toa telo isto i ina maisi lo mātutua, o lai tutono lotu. You guys alright? Amen. Okay, pole no, this will help you. Fatu ifo. So, o le kawha mkaraka ko kala o le taimi. E le whaape o le afo. O le umi ona ona e talio Yesu. O ia pe o umi na i tono le wha o le tanga. Pe umi na i tono le lotu. That doesn't make you e le aviei o mas tangata ua afo. Ua wha le anganga. Right? Vaenga mua la na. O le taimi. Aua na i wha seina i tātou le umi ngaloko o seisi. O le vaenga lona lua. Aua ne i e whaapea o le vaenga le wa o i le si vaenga le whaapea i tangata e whaolaina tangata. O lai whaaleanganga tangata. O le spiritual gifts. O mea lofa whaaleanganga. Alleluia. O mea lofa whaaleanganga. Tato atu mua i le tusi lea ale mua ko ni tolo na mta upue. Mua. E le whaapea o le iai o mea alofa whaaleanganga, e le whaapea wa e tautala ngana ese, pe wa e whaamalolo ingangi mai, pa wa e perofeta ane, ma tu o mea alofa meu tano tuai, pe wa e whaia fo ini vāvenga, e le whaapea o lo whaia o mea na, that doesn't mean o oe te whaaleanganga. Ala koe whai aku kalanga. E le whaapea wa e whaamalolo mai ma e tautala ngana ese pe wa e o ingal kuspa ia po wa e whaia ia. Po a lava whai vāvenga wa e whaaku mai se sile oti. That doesn't mean o nai te whaaleanganga. Te tato o mua tono le hafo, tu si le te iwari atu le ata lea. E te tono le mua korinito, lono mta upu mua, o le tu si paulo le e kale si korinito.
Tatou fai tau fo le mata upu mua lea. Il tusi a Korinito mua fa mertala Paulo. Fa upu e fa. O te whaafetai atu I loo watua e le au noa ona o outou a wā o le alofa tu noa o le atua ua fua ina mai ia te outou ia ke riso Yesu. Fa mai la ia. Ina ua whaatamao a inga ina outou e ia I mea I le upu umalava ma le poto uma. Whaapei ona whaamaonia le moli mau ia ke riso ia te outou. O lea ua outou le matiti vai I se mea alofa e tasi, o loo whaatalitali outou I le whaalinga o lo tātou walii o Yesu ke riso. O le whai mai tā la paulo I le ekalesia I Korinito, whai mai o la wa ia te I la tau le poto uma, wa ia te I la tau o lai confirm ia la te I la tau, o lai ia la tau le moli mau ia ke riso, whai mai e le o whaamativa ina fo I le ekalesia I Korinito, I se mea alofa e tasi, tau tala I ngana ese, o lai whai wa venga o mea uma I ke mau I kukongo le ekalesia lea. So everything me tau mea alofa le nganga pa I o le operator le ekalesia Korinito. Let me read the English translation. From the New King James. I thank my God always concerning you for the grace of God which was given to you by Christ Jesus, that you were enriched in everything by him in all utterance and all knowledge, even as the testimony of Christ was confirmed in you, so that you come short in no gifts. Equally, waiting for the revelation of our Lord Jesus Christ. Ele ai ma se mea lofa o mea lofa mea kau whai vāvenga, ma mea lofa kau wha amalolo mai, wha akukuinga o kangaka kau kala inganga ese o perfekanga, everything o leito tono le ekalesia Korinito. So o leila yei uma mea lofa faaleagaga. So it sounds like a spirit e afoi e pei fo linga mai o se ekalesia la le ekalesia lea o se ekalesia faaleagaga. I le tātou wa ai mea le tupu ai ono la yei uma mea lofa. La inga lua i le anganga o le atua. Hallelujah. Tātou atu fuera, o le tusi lea Paulo, o le tusi Paulo ia Korinito, o le tusi ia Korinito, e le I whaapena vai ine ni mataha upu. E tasi ale tusi a Paulo mai le whai upu mua se pa ia le tusi munimuti. It's a one whole letter. Ai maa fua na whai mataha upu ma whai upu. Ina ia ma whai na whai reference tātou te a sa ili ma su e la na fionga. Lia na lina vai whaapia na vai la ele au su o le tusi pa ia tusi ma vai ina ia ma whai ngō fiona e su ea. Ai o le tusi a ia kasi ata one whole letter. O lea lai a mata le tusi I, wha maritala ale apostolo, le ima se mea alofa nkou makiki vai. So, o mea alofa wha le anganga la. Ai o mai lunga I le mata upu e tolu. Matua o tau le kusia, sa uan maka upe koru, ai o mai maka upe koru, wha longo le tala apolo, wha mai. O au foi, le au soe, whai mua, na ou le mawhaia o na tau tala atu ia te outou whaapei o e whaaleanganga, ai pei tai, pei o e whaale tino, pei o tama mea ia ke riso, kano man. E uia o lai iai mea alofa mai le iai mase mea alofa o mativai, ai o lai ea, ele I mawhaia paulo ngakala ngoa I mea whaaleanganga o lai fu I whaale kingo. And yet o lai iai uma mea alofa kau kalainganga ese, speaking tongue o mea uma, pe ono ufai atu, o le iai o mea alofa leanganga ia oe, that doesn't mean you are spiritual man. Ele oe se tangata wha leanganga. Ele whaapea a e sau ki perfeka mai ngeima, e operate I le office of as a prophet, that doesn't mean you are spiritual. Pe fura le mele tupu I, o le a mata mai ia lafo I le vaenga le ola ia uma mea alofa ai o markala porfo mai na ou le mawhai o na tautala atu ia te outou whaapei o e whaaleanganga ai pei tai pei o e whaale tino pei o tama mea ia ke riso o la lave pepe mai rola I o le upuelua na ou whawhanga ia te outou I le sua susu ai le o mea ano a wana outou le la va I ona po ia, I le tau te le la va foi, ua o mai I ona po nei, a wā ua whaale tino pea outou. What? O la lava e whaale tino. O la lava ea, e whawhanga I le sua susu, wha mai tala apolo, ngā o whawhanga inga o kou mua le sua susu, o kere I awakua ea ke o kongi mea ango.
Kere kalango kia ke ukongi mea ai I ngafungi mea faaleagaga mamafa o mea o le feau ia ke riso o mo mea o le suasusu e le isuiaga o faga ai outou. Right? Ai o marikei mingai o le lava fanga o ko susu o ngā lava ko ke faale tino. O le winga na tala apostolo lai fai ai. A le nka ko fai kaun ka upu mua oka. Fa mai le ima se mea alofa faaleagaga o maki vai le kalesia lea. Ai o mai ifa markala apolo. O la lava e pepe o lai ku mau faalea. O la lava e faale tino. Alright. Amen. So, ele whaapea la o le iai o ni mea alofa faaleagaga. That doesn't mean it's spiritual se tangata. Ia wai to tele tangata e whaapea ai a sau se pelo wheka fo I lele sau e prophesy mai fo I lele. Na whaapea la I oka faaleagaga kaka lea. No. Hallelujah. O le tele o taimi I also believe e le taimi e a fo I whaapea. For example, e le taimi fo I lele whaapea o se tangata a whai o leo o tau se conference. Whai lele leo tau o se whanotanga. A tau o ne se whanotanga and all of you guys o lau o tau loto ngatasi umo lai to te whaatani I le atua. So now sau role au na le atua po I le tangata lai sau pe whaale tino le tangata na sau pe faaleagaga. E sau a le atua whaonga. Nesea, ona lai sau le atua e tala noi on tanga because all of you lai to te whaatani le upu mai le atua e alofa ala le atua ia tātou uma. Sau wale o le atua wha o ngā maritangata ila le teimi tātou te whaalongo ai. O lai prophesy me le tangata aisea. Because o lai tātou te hungry. O lai tātou te expecting a le atua. La lai tara noa mai fo I le atua. Amen. God can do those things. But that doesn't mean o le veso ea. O le tangata e a foi. E whaaleagaga. O le kele uska ngaka lai ngi o lai prophesy e whaale kingo. O te leo whai atu o tangata uma. I kou whaapea fwoi o kangaka uma lai nei. E iei tangata ele o lai pe po ni tangata o kelo iska kai prophesy o lai ola le muri lua. E iska ngaka lai to o tel tata lai la unga le upo le atua lai whaileanga sala. And yet, o lai lava ea. Ona ele whaapea o le iei o le mea lofa. Ona tā uaile o se tangata faaleagaga. Wo ko no le kalesia le ko nito le maua umai ko inga sala ese. O ko le kalesia le lawa ye le si wongo ngofo la. O ka makiki wongo ngofo mole marko o lua o longa. Lai mo moe marko o lua o lona tama. Ya, the mother-in-law po lea fa opposisi mea. E ke mo kong I and yet o le kalesia o le ye uma mea lofa. Wai le pengo o fa yako. E le fa apea o le yai umo mea lofa. Po mea lofa faaleagaga. That doesn't mean a spiritual ia se kangaka. Tato atu numar tusi lea a korinito nom ta upue. Hallelujah. Korinito nom ta upus fumar todu. Hallelujah. Fumar tala paulo o la vaenga le o la faale tino. Fai upus fumar todu, fai mai. Ta upu mua, fai mai. A fai o te tau tala I ngā ngana tangata a toa maangelu. Le kala ngoi ka ngaka o kaukala I ngā angelu longo inga uwhaaleagaga. Fai mai. A fai o te tau tala I ngā ngana tangata a toa maangelu. Ai le ai sou alofa. Fai mai la ia. Ua avea hau maapa me mea ta alili po o se su me palo tangitangi. O le tangata le whaapea po le a lava lo kaukala nganga ese ai le ai sou alofa. E kukusa o e markalonge la lea. E le ima se meo I kokongu a sasa o le leo kele ia le ima se meo I kokongu. Leo lai whaakusa a poskolo o paulo. Tutusa le tātou pe a whai ngā a kako si mai ngi kako lima kako kaukala nganga ese ko koe apa mele lang. Yo sikoro koe ara si kere mo kora si. Mera sikara me se ai si koe pe fi ai mai se si reka kai alofa I. Moa ma I mauala la nganga ese. O kere o whai aku wha pere o ao ngā e kere a kongo o lai wha alongo I le atua ai e kere o lai la. La lai tano tu spaya ona e mawhai ona e tau tala ngana ese ai kere ola I le alofa. E mawhai ona e wha malolo ina ma. Le ale winga e te wha malolo ma I me e whai wawenga e te rei loa alofa I se tangata. Le lai tano tu spaya I e le loa so tangata wha lea nganga e le loa I ni me alofa lea nganga peke kaukale nganga ese peke wha kuinga se si mareoki peke prophesy po a lavangi wawenga e ke whaia. That doesn't mean you are spiritual. Peke awa oinga forku spaia.
Peke whaia whunga luenga le ngai pe o Kevin. Pe o le whoki ngofo ima ua, that doesn't mean he le whaapea ukango e whai, e a oa o kuspa ia o ngā whaapea ila, ia o ke whaaleanganga. I believe o ke whaaleanganga o ngau ke alofa. Ia. Ai sau su e o ke alofa, o ke ola i le alofa. Kusa o ke whaaleanganga, ia ke le whaale kingo si. Ke alofa ia, oi, wawali mea ngai alenga whaifua kako pai postadi. Anga ole alofa ia oi, mongu e whai kako pai postadi, o whako e kokongi umoko upili. E oi, ai ongo le alofa, lo alofa i lo wanganga ia whaola hina oi a ke ruso. O le ala e whai le alofa kako. Hallelujah, amen, praise God. Hallelujah. Mele tala. So ia, au fuko kalanga la whai. Mamai tala tusba ia. Fa mai, a whai o te tau tala inga ngana tangata a toa ma angelu aile aiso ua lofa. Wa vea uma apa me mea ta alili po se sume palo tangtangi. A whai fo ia te au ona pera whetahane ma le loa o mea lilo uma ma le poto uma lava. A whai foi o ia te au le whaatua toa uma e ave ese ai maunga ai le aiso ua lofa o te le au ngā lava. Wow! O le tala noa le apostolo Paulo i o le kale sia le korinito whai mai le tusi mua mua o le ia te ila tau tatou o le tusi toe foi le mta upu mua mua. Whai mai mta upu mua mua lava whai mai o te whaafetai atu i lo ua tua i le au noa ono o tau a wā o le alofa tu noa o le atua o fo ina mai a te o tau ia ke riso Yesu. Ina ua whaata mau a inga ina o tau e ia i mea uma. I le upu uma lava ma le poto whaapei o na wha maonia le moni mau ia ke riso ia te o tau. O lea ua o tau le matiti vai se mea alofa e tasi. O loo whaatari o tau le whaalinga o lo tātou wali o Isu Keriso. O mea uma, o lai ate i la tau le poto i loa, i mea lilo la tau te i loa, mea lilo e whaakau i o lango kangaka. Sauru kangaka e whamai, o oe le whaapea. O lai ei le upu lilo i tangata ia. They have all this afoi. O lai ei uma ate i la tau mea alofa. Ai, le tā ua whameta la paulo whamai. A whaifoi, whai upasuma tolu. Ma tā upa suma tōru fo mai. A whaifo i ate o tō na perifetahane ma le ilo o mea lilo uma, ma le poto uma lava. A whaifo i ate au le whaatua tua uma e ave ese ai maunga ai le ai so ua lofa o te lea o ngā lava. Ko kei loe le ai ma se wingor ngai pai postari o ke whaia ai le ai so ua lofa. Ia, a whai o te whaia le pai postari le neipe o te o ina le whiongpa i ale atua, ma ko a kering ka ngaka e whaolaing, ai ale ai se alofa. O le arka la pauno, whai mai e le ao ngā. E le whaapea lao le iai o mea alofa whaalea nganga ia te oe, that doesn't mean e te whaalea nganga. Whaafewheo nei loa o e te whaalea nganga, na e tau mai e paulo i nare tali, e loa o oio le tangata whaalea nganga i le alofa. Love. O ina i loa ai o oio le tangata whaalea nganga, alofa. A whaila e te lotu ai te le ola i se alofa. E le o oio se kangaka whaalea nganga, le lauka ua kua. Whaapu wai ke ua e alu e su e so se kari e alu e su e mai e kau anga pongi mai kakalo le atua o au se kangaka whaalea nganga. Le lau kari pu o kia ki oi a whai ele o esi alofa ma li alo loko ke le ola whaalea nganga ngai ki whaale kingo. Ia. Po le alawa la le kere ngi vavenga wa whaari aku o ka ngi maka uki o me wa whai ele atua ilo wolanga. A whai ele eiso wa lofa i te le whaalea nganga la. Kevin, a le waku kuka ngaka ila wakalo, I don't care. Pere pole ai wala fa malika kuspa i ere se winga. Amen. Polo wi lo uma foi o me uma peke lo kinge se mal faalinga. Hallelujah. Ai ale ai so walofa. Soli mai mau. Hallelujah. Fa pena foi dale atua. To te lo le ima se ka ko ya to me to te lo il tamai titi a. Ele ima se popolo ka mai kiki ilonga kinga. Polonga ma, e ke le popole pe kele ngi kupe aloka ma polo kinga, e ke le popole i fo i pea, po le a lavangi me pe, i se va lele po a lavangi me aloka ma, ke le popole ai, pau ale me ke popole pe alofa aloka ma ia ki oi. Pau angale me ke erka ma kiki i ronka ma, e le popole a po a pe, ngi anga kupe pe, ngi anga ka avale, pau ale me ia si i ronka ma kiki pe alofa aloka ma ia kia.
Whapena fo ila le mea lea. E pi whapena, e le o le o ke kele mangi mea kākou ke whaia. Hallelujah. Ale eise alofa, mai mau. A kako whai kauru ila, kako ue whai kauru vahenga lea, ai au kere ima ia kulesi vahenga lea. Ue vai e fiku meo karango, ale whako ko alonga luan mele, o kako ua nefi afi. Wow, we still have time. Ui, i ko pea ku vahenga lea, kako whai kau mai I. Whamel whai upu e tonu. A whai fo I o te tufa ina mea uma e whanga ina ai e mātitiva. A whai fo I o te tuu ina atu lo u tino ina ia susunu ina, ai le ai so walofa. E le ai lava so nao ngā ia te au. E ono sa I le alofa. O ia. Whai upu e tonu. E le wha apea fo ila le kele o ngā luenga leipongi mea ua e whai e se kangaka. Wai mawhainga e vea mea kangaka, ave mea kangaka o ngō lea, o le vainga, ia po ua kele fo iau mea. Lai kau su ese se ave ia ave o lai ke, a whai e te avea ai le o ia iso wa lofa. Amen, e te le o whaia o ne te alofa I le atua malo wa lofa I tangata. Ma tua furu tu la funa alofa le tua malo roto ato, ma whau tua malo nganga ato. Amen. Alofa I le lute tua oi peo o la vea toi. Whamele, o tu la funa na wau te le umai mea uma. A whaila le iso wa lofa. Mai maula, whamei o ai me kufu I ngako. Pe o promotion, vo ika ke wa ai I whareka a vale ma meo o whareke le fongi. Ne whai lako wha alau I loa. Lai kufa o mai mea alofa, ele kufa mai o se alofa ia kākou, o lai kufa mai se I whai loa me lako brand. That's not out of love, it's out of promotion. So o telefo ila tangata e whaia me whape ngā inga ia promote I lako, it's a promotion. Vo lele I loa me kaka, ia ule whai mea lea. It's not out of love. Some, o lai whai out of love, kire o whai aku whai o ka ngaka umapa, o leo tala noa ui ele tū lea. You guys alright? Teki? Amen. So, ele whaapea la o le tala, tatu atu whai upule na whetala inga Yesu, le whai kau o hele kusi ngā kohi nito I le alofa na tala no mai e. Le tusi lea mata, I olo na mata upu e fulu loa. Whai upu e tolu. Whamatala Yesu, whamai, ia outou tā ua le la au e le lei, ia le lei fo I mo na fua. A le o lea, ia outou tā ua le la au e leanga, ia leanga fo I mo na fua, a wa o na fua ua I longa ai le la au, e te iloa le la au I o na fua. E ke iloa le la au I o na fua, po le ale lua fi ngau whamai o le moli mar ki polo. Whamai lesi o le moli mea, mai lesi o le ki polo le mea lea. Ai a fua mai ke kanga o kunga I o na fua e a fua o lai o onga. Ia we e iloa o le ki polo, au koe fi ngau o le moli. Le ai o le ki polo o ngai o onga. O si me fo I moli e. Ia pe o le apu ma le moli. Po le ale lua fi ngau o le whamai le ai o le apu le mea lea. Ai a fua mai o le moli. Maria lo loko, au koe fi ngau o se apu o le mori o ngai fua mai o le mori. Ke iloa la au I o ngā fua. E te le iloa la au nyanga mea alofa. E ke iloa la au I o na fua. O le a lava ni mea ona o leisi tangata. E wha apea o le fua lai tala noa. Ele tuspa I o lai tala noa I fua fo I e fo lele peo lau wha malo lo se mai o le fua na lai wha mei tangata. No. Ele o le fua le na lai tala noa. Ele tuspa ia. Mea na ta o le mea alofa. O le gift. O fua o le anganga o le ono sai. Lau fua iwa o le afoi. O le anganga. O le alofa. O le ono sai na e lau mai loi tonu na ia. O lala o fua la na o le anganga. Fua la na e loa ai o oi o lea. O tangata wha o la ina. Po o oi o tangata keusiano. E le iloa ngi mea alofa I loa I fua. Amene. So a whaila e le fua mai le ia le anganga. Ia e le e whinga kāfo I laonga. Aleluia. Ai o lea lai o le fua I loa hai. E le I loa I lea. Ini mea alofa. Aleluia. O ke I loa a o ke mingi wai ei mea alofa e. Mea alofa o le anganga. Mea alofa iwa o le anganga. Ma fua iwa o le anganga. I lua la mea ia. Ke I loa ufa yaku nge ia ki o kou fa pela ko akele ia. I le o kou kangaka lau vaenga lai. Ufa yaku nge lau vaenga lai. O mai. Fili o kou. Po o ai e manga o I fua iwa o le anganga. O ai e manga o I fua iwa o le anganga. O ke iloa o le, ke iloa pe iwa se furu iwa pasengi o kangaka. E fili uma e la kou lea. E o uma e fili ia le mea alofa le anganga. Le ima i te se fili ia le fua o le anganga.
Ai o tangata moni, o le tangata faaleagaga, e iloa ia, I fua e le iloa I le, I mea alofa. Amene. Hallelujah. O le isi tangata e ao ona e iloa, e le whaapea o le, o le isi vaenga e le whaapea o le avea o I matangata lea, ona ta uele o tangata faaleagaga, o le knowledge. Amene. E le whaapea o lou poto pe e te iloa ia le tuspa ia pe ua yeisau PhD, le divinity or religious studies. That doesn't mean wa e whaafu ino le mea, wa e whanau fawina. Tō te iloa le to a tele I o tangata PhD I le divinity ma le awhiong pa ia le atua I le whaolaina. La to te le iloa, I don't know pe karikong ai o le to a tele o tangata, whaia la to PhD divinity, o la to ia lea e le ta tonu I le atua ma la to te lea. Pe alae o si kaki le kusi leli. E le karikong kusa e whaira le PhD, that doesn't mean e whaapea wa ea. O skangaka faaleagaga. E le whaapea o le I mai o I te tonu sa o ngā tuspaia. Ko a kere kangaka ngā o kukongo le angu spaia. Pe ngā o kau whio lolo ai o mai ua makua kiri ngā whaale kongunga. Pe sa o loko maulalo ai fo I mai ua wha maulunga. E wa ona fo e le whaapea o le iau se whailonga o sou whailonga PhD whaal tuspaia. Ona whaapea ila ia e faaleagaga. E le sia le inga nga alu o le angu spaia ai sa ko malofa I kaul ku spaia alu fa le sia nga wonga fa mai we va ai pe e fia poko e su mang fe kalinga ia nga o le sia angu spaia nga sambo fo I mai o la sa ku so fa langa o nga fa le sia le inga nga se vai fo le fe kalinga Yesu ai ka ngoi fika pe e fia poko Yesu we vai o so nga I o fa ka o fo I mai o le angu spaia. Lai whaapea la kou ia ai e wo oi lea kua wale mawhau ie. Ona fo ele whaapea o le whaime o sou whailonga PhD o ngā iloa leo o skangaka whaaleagaga. O isi kangaka piko I sili ia o ngā le eise whaakua o iai o kangaka PhD. Wo ova le mawhia o mawhau le kuspa ia. Ai makua le ola ia. E le tutusa fo ila. E iai fo isi kangaka. I'm telling ele o PhD uma. Kele fo io iskangaka PhD. Ola se ola whaapa ia inga. E iai fo la kaka whapenga, ia e le whapea la o lo I lol tu spa ia, that doesn't mean o ike spiritual. Amen. Amen. E le whapea fo ila o kango teacher ku spa ia, that doesn't mean I'm spiritual. A le se fu o le alofa, le la se winga. Amen. Hallelujah. Kalo sia o iloka ika kangaka I le alofa pi eus kamo Kevin e se le alofa. Aki whapea se o ngaka mi so le wha maualunga ia. Kalo sia o iloka ika kangaka I so ka alofa. Amen. Ona ele iloa o estangata I so ini whailonga po se knowledge. That doesn't mean you are spiritual. Amen. Iele tua. O leisi vaenga o tato o le scripture. Amen. Tato o le mua. Korinito. E pēka ile, le vaenga na le knowledge, mua korinito lo ta upu mua. Am I right? Yes, fa upu e 5. Na e fai mai. Ina ua whaatamau a inga ina outou e ia I mea uma I le upu lava ma le poto uma. E le whaapea o lou poto. Ma sau whailonga. Le kai whewhere ki apolo sau whailonga ki le laku. Ma I me lau whailonga lea. Devil, look at my degree, my PhD, mana o CTV, mana o TTT. O le ale ke lau whailonga, pā o ki apolo e kokolo. Ai e ola I lea lofa. The Bible says, love never fail. Amen. Pauanga le me le whaia inga. O le lofa. O le lofa, e le whaia inga. O isi mea uma degree e whaia inga. PhD e whaia inga. Mea uma kolkuspa e whaia inga. O le lofa. The Bible says, love never fail. Amen. Amen. O lo poto lai whaia ina. O le alofa, e le whaia ina. Love never fail. Hallelujah. So, mata upu momoko ni tolo mata upu e valu. Mata upu e valu. Foi upu mua, foi mai. A mea e fasia mo tupua ua tātou iloa.
a wā, ua tofu I tātou ma le poto, e whaafefete le poto, a o le alofa e whaamawhanawhana lea. A wā ua tofu I tātou ma le poto, kako uma I le poto, e whaafefete le poto, a o le alofa e whaamawhanawhana lea. Te toi a watutasi al whaaperetani ele I. Now concerning things offered to idol, we know that we all have knowledge. Knowledge puffs up, but love edifies. Ole poto, ole whaafeke, ole mele ale e alaina whaamawalunga to tele o tangata. Whaamawalunga o hau siti. Aisea, me fo ile ala iona whaamawalunga is whawhine ala tau tai to lua. Because ono ole whawhine o lai lo ia o longo o lua o lai ave taxi po, lai ave pasi po skangaka fo ile le ise whailonga. Oi pewa. Le kile o look down kangaka ave pasi ma wa usi kangaka whailonga. Se kangaka fo ile lai kai la pisi le ise whailonga ala e maulunga skulanga. You know what I mean? O le mele ala I nei ona o lea. O ngai lai mangaku le whinge ia. O ke poko, e poko I longo o luang whaafeke inga le longo poko. Ai wale alu I awala kuspa ia fo mai ea. Ia e whaalongo I loko o lua mai langa valea loko o lua pe kere e longo poko. Langa whaafeke le mera le poko. Ai whamata la tuspa ia. O lea lofa e whaamawhanawhana lea. Oka. Se vai ai. So o le poto la. Right? E le tā uai oio se tangata whaaleanganga. O lea. O le alofa e whaamawhanawhana. Hallelujah. E le tā ua o stangata whaaleanganga I so poto po e lo umar kuspa ia pere ka ua fu o stangata whaaleanganga ua e umai se ang kuspa ia. Ne hai, tā ua o tangata whaaleanganga ina ua ea e ola I le alofa. Amen. Vai angalo na wha. Wa tak whasoronga la kuangi. Me mua o le taimi. I le whaapeo le uminga e loku pe whaola inga, ka uskak whaaleanganga lona lua, spiritual gifts, e le whaapeo ia te oe, ia le ngana ese tautala I mea uma ma a whaiva venga, I lo o mea lilo, ia ma ia te otori whaatua e whai I mea uma, te tasen mine te o lai te whaaleanganga. Le on tatou mō ma tono tu se koronito, ma lona tonu o le knowledge, le whaapea o Yeso PhD, tono o divinity, ma isi mata upo whaaleanganga, ia ma le tele o nisi vahenga, whaapea o le poto e whaafete ina hai, ai a whai le eiso o lofa. I le heila se uinga, I le au ngā, I le ka ue os ka whaaleanganga. I wa o le mele le tere na muli tangata, muli mea lofa, e muli mo meo lea, ka ngaka u whai longa, ai le whaapeo lea, ai se fua o lea lofa. Le fua o lea nganga, I le la se uminga. Ai te I lore tangata wha lea nganga I le fua. Hallelujah. O le si vaenga lona wha, toftofonga, trials. Walango uku oi kukongu I. Wakanga uku kukongu I le tato awa onga, ona ele manato nisi. Whaapea ai a tele ni me tutupu lo wolanga ona e whaaleanganga la ia whama o le kele I o lu I kau I kukupu le soifuanga o silale ai e se whaaleanganga o laka ngaka wai whapea nani mawhawhau ngisi le ai e alanga kukupu mea e alanga kukupu whawhikauri o langa uiska ngaka o nga lako kele o inga e lako ia o le kele o isi keimi o lako wai o le afoi o le whaamaululunga ia po o le usitai o le tele la o mea nai ala ina tutupu mea o lātou wolanga, ma tele lu I tau ma toftofonga e tupi o lātou wolanga. E le whaapea wa yeita ngata e maafuona, e tele me tupi o lātou wolanga, ona o lai o le tau a whaaleanganga, pe fuela le olanga o Paulo. Pe aka ko whai kau le kele o mea kupu, because like o lai ola le ola whaaleanganga, o la fuela ilu I kau, wa whamatala le tuspa ia whai mai, o le loto e ola whaalea tua, e saua ina. So o se sia la e fili ola whaale atua. Mau ki ngoa e sa waina oe. Ai le whaapea la o kangaka uma o lai tutupu e whaafita auri I o la tau olanga. That doesn't mean o lai spiritual. No, e kangaka o lai kukupu whaafika auri ma mea I o la ko olanga ma fua mai o le ustai ma le whaalongo. E le whaapea la o le kelo mea kupilo wolanga fua mai e hia langa o le afo ingo le mea o le ola whaaleanganga o le whaaleanganga I o ngā kama mea ngai ala inga kele mai longa kingo mea ngai ala inga kukupu mea vai o le whai e ka ngaka o ngā kala ai sea maa fuanga whai ka ngā kala o ngā whaaleanganga ia le ai e ala ngā whai fo e ka ngaka kala o liska ngaka o ngā fo I o le lefa o ngā ngā le mafo whau mani
Wa e alanga fai foi kala o nga mafua mai, ale o ngoi o isi me e le whaapea la e alanga fai kala o nga faaleagaga no. So e le whaapea la o le tele o tofonga ma me tupu le o langa ma fai kangaka ia o it doesn't mean you are spiritual. Right? So le si vaenga na lona fa, lona lima, hallelujah. Le si vaenga lona lima e le avea I oi matangata faaleagaga. Christian service. Ia po ole au nanga whaakirisiano, ia po o ngā luenga ma au nanga. E le whaapea o lou whaia o au nanga, ma lou pisi le lotu, that doesn't mean o oio se tangata faaleagaga. Au titi ngā, ke ue whaapea, ke vere fuala I kalangoa mai. Hey, remember the truth will set us free. Hallelujah. Amen. Praise God. You guys all right? Check ya kako. Hallelujah. Ole, Lucas e fulu fai upe tolu walu. We know this. O tātou iloa le tala le ua masani ai. Ole tātou, ole au nanga, ma le tātou wola tautua. E le whaapea o le tātou wola tautua, that doesn't make us spiritual. Amen. Whaafitai I le atua I tātou ngā luenga o ngā luenga I muli mai. Ngā luenga uma te whaia I le atua e tau iai oi. Hallelujah. Ai le whaapea e aviei oi matangata faaleagaga. Hallelujah. Whamatala le tuspa ia. Whai upua tolu walu. Lucas fulu tolu walu. Wala tau wo. O nā whea tu lea o ia I le tasi a ai. O le tasi whawhine fo ia ingo ia Marita. Wana talia o ia I lona fale. O lona uso fo ia ingo ia Maria. Wa nofo o ia I lalo I tafatafa o vai o Yesu ma whaalongo I lana whetalainga. A ua ti ngā Marita I le whatu ainga ua tū mai. Ma whaapea mai lea li ie. E te le manatu mai ea ina ua tuu mai e lou uso ia te au e sa uni to atasi. Ia e whetala iane ia te ia e whesosoani mai ia te au. A ua tali atu Yesu ua whaapea atu ia te ia maretai, ua e popole ma ua pupulo loto I mea I tele. A o le mea lava e tasi e au ina ia maua, ua fili fo I e Maria lea mea lelei, e le ave e seina ia te ia. O le avea o oe matangata tautua ma au na, ia pe o oe ngai lima kamakau I e kou whaife au o mea mai whai aku e kou whaife au ia te oe. Ia po langa o nganga fu le loku. Ale ai oe le aima se mea ma whainga whai le loku. A ungoa ma oe le kai a. Pole a lava lo pisi le nei that doesn't mean on te faaleagaga. Hallelujah. La fo le mea loa I o le tangata faaleagaga e loa I o tātou fua. Fua o le alofa. A le ai se alofa, ne ai se winga. E le whaapea o vaenga I o lo pisi ia malau au nanga, that doesn't mean you are spiritual. Hallelujah. Amen. You guys all right? Check ya kako. Vaenga lona ono. Hallelujah. E le avea ai o e matangata whaolaina o I tangata faaleagaga. This is a big one. Tatalo I le atua mai le anganga e whaamkala ai. Sosoani me te o whaamtala. Lo vaenga lona ono, tusi lalo. The call of God in your life. O le vala auina le atua I lo wolanga. O le vala auina le atua I lo wolanga. That doesn't mean you are spiritual. Either. Ele whaapea viei o matangata faaleagaga. Ele whaapea ua tō fia loa oe a vea ma whaia onga tuspa ia po ua tō bo vala awina oe le tue whaima whai evangalia po o le perfeta, po oe fo ua vea ma apostolo, po oe fo ua vea oe ma whaife au. That doesn't mean te faaleagaga. Le vala awina le atua I lo wolanga, ele a viei oe matangata faaleagaga. O tō mantua tangata ino ia Utah. Na vala awina ele atua o le tasi o le au apostolo. O Utah. Na ia Utah I to tonu o so o Yesu, a ele I whaapea lana a vea I o ia matangata faaleagaga.
E le whaapeo le avea o le vala awina, po le vala awina le atua I lo wolanga, na e whaapea ila ia ua e faaleaganga. No. Hallelujah. Right? E le avea o e matangata faaleaganga, ona o le vala awina le atua I lo wola molo soifua. Ta ua o le vaenga na u tanoa tuai. Ona ina ia aua na ina ita atou I le vala awina. Le whaapea fo o le vala awina le atua I lo wolanga, ona e special ai le istangata. Le whaapea ua e special vo I lele ua kulanga ese a o e vo I lele ua unga ua e faaleaganga. Ona o le vala awina le atua I lo wolanga o mangu asola ulai kiki a. Asola ulai kiki I on mako loku I asola. O le mea mo ia na tupu son. Sa o ngofo lai o I le mako usole on faltua le mato fe au I o loku o mako loku. Ma sangela ia sola ulaku e no fo la foi pese ia o le sila tunga ngofoanga e no fo le faltua le mato fe au. O ulaku ro ngofo ro I ko le faltua le mako fe au le skemi o ke pese ko nga vo le I luma le. So le wo ke ia le kau o le ili lo ulua. Mo lo ki kilonga mai ko. O le silo mako o le mako loku. A wala ku lo makua ka lo uru. A faku o fari mo lo makua fa mo ki alu ese au ke ngofo I ko fari ko le fe. Faku pole ale me wai ka lo makua o sa lo ngofo I ko fo lele. Makua si lo makua fo fapia. Pole ale me wai. Ngola lo makua ka le mangingo fo lang ka kala. Yo ko la ku le sia sa ko fai fo la me nga o ngofo nga ngai ku nga. Ngofo I ma ko yele le kwa ye ku lo ku. La fo la ko ngofo kwai. E koe la ku fo lo makuanga koe kulia. Fatua ulo ale me wale nga kulia lo makuanga. E fa asa o lo matua fo me awani o nofo me langa pa ia le me la ngofo ile. E pa ia le me la ngofo fa ku fa fa wa. Se waka welo ma fo fa. Le ala wo kango ku o lo ile ska ko points nga ile lo I. Le ima se special. Ele fa apeo le vala awina le atua I lo wolanga. E ke special mai tangata. Pau ale me, fai lako special ale o le Burger King, o I le au vaenga vo I o le McDonald's. Le fai lako special, fa akau le lua mo o fuar kasi. O e ma, ukukusa o maka ua I luma o le atua. E le fa apeo le vala awina le atua I lo wolanga, ona avea I le o I matangata fa aulaina o I matangata fa aleanganga. Right? So o le vaenga la na vaenga lona lima le na oi vaenga lona ono le na the call of God in your life e le fa apeo le vala awina le tu lo wolanga ia ona e fa apea ila ia wa e fa le nganga le ai e mafaianga vala au le tu ia te oi ia ala vo ke fa le kingo pe vo o ai fo o Utah ele mai te le special fo ingo wa call le tu ia te oi ile engi kama special le tu ke ufa apea le si wai le si e o fo I lungo le e o lungo le va lele e ngo ai kusona ufa longo le tala le o lungo le va lele e le si fai fe au nga e le si au na e se fo le fainga o le si au nga kusa ngo fo fai fe au fo le luma le la fo ngo le mea le fo ngo le mea le business class le pico lungo le va lele ai alu si fa le ku alu o mia I ku vo lele o la kulo fakso me le ava ku mo si fale ku I luma e pe falling of ile le was special ale le fai au o si on ko lu ele special wa ave le si lo makua ko piko I kua wa ka fia fai ya ko si fi au si ava ku ma si lo makua luma yo ai fa sa fo ngaru si ngo fa ka si ma fai au e pe wa mamalu ke le me ele fai au anyways what I'm trying to say ele is special. We respect them, amen. Tangata whaangai nei le atua, mai I really respect the great man of God, ma tangata umo te whaaloalo I tangata o le atua, but I always believe, amen, that doesn't make them spiritual. Le whaapeo la ungor kala ling whaapea la ini alia, a whai ele a lofas whai au e ke au, mo ia lau kala, a whai ele eisi whai au e lofa e ke au. I don't look at them as spiritual. A whai la eisi whai au vo lele po tangata, so ska ngaka lava o ke kau wai ke mingei, ai o lo tunga fo le ola fa le nganga ai o lo tunga ile a lofa ia te au pe le a lofa sangata ma te le ola si a lofa ile o skanga ka fa le nganga ku sa po le alma ka uki o nyanga la unga penga nga fa ku unga me ka le oki o ke le popole ai le fa le nganga ona ile o lofa
Ma tala tus pa ia ea. Ke re o ilo, ke re ilo ngi me alofa stangata faaleagaga te ilo o latou fua. O lea, alofa. A le isi alofa mai mau. Ia le tua. Ma le vaenga muli. Hallelujah. Finally. Hallelujah. Ia le ka ko vaenga le nei po au te le I me I le tatou aso tofi. Au ne misi la stofi. La stofi la ka ko kalangoa I lo I kangaka I kolu. O lo tino lo manganga lo mafofau. Mai tono tuspa ia. O nā tura ia. O le a fo I lo na. Amen. Po le a lo na lana pate play ate. Oi. Hallelujah. O le vaenga lo na fitu. Appearance. Po of, ia. Tu si le appearance ia po falling va ia hallelujah ia wai kango fa popo fu ile fa peo le o se ia malia ile si va nga ile si va nga ala kul fe au la unga pa mo ia la nga ile ma fa pe nga ka e fa le nga ile ukala le ai sa e ai le si e isi kangaka, ala kur fe au la au ngai pae, e le fia fa alongo ai. Fa mai langa pae, e fe au. Sali, e se fo ngi ko ngami. E ai isi kangaka fa penga, fa mai a la kur fe au e a fo ngore me e pae, e le fia fa alongo fa mai langa pae, e fe au fa me fe au, ka ngala popo. Sori, ke le no. Okay, leilo, I'm telling you, e kanga ka fa penga, appearance. E foi tangata, ale fai se fusiua. A foi. E makua le fia fa alonga ale si, ala kung ilis kanga ka foi lele. Ele fai se fusiua. Ia nga ke iala, ia ole fia fa alonga le si. Ai ora ko akele au fai fusiua, lai oi ka fai ngaka, lai ora fa pui. Ele fa pe ole fa fusiuanga e pa ia la ia o fora le pelaue. Ele fa pe wa ia isi. Ele fa pe ole fa ole pelaue. Ona avea ile o mtangata fa ola inga mtangata pa ia le fa pe ai sa u makua pelaue o fa longo ile sila unga fo merkana le sila inga. Le si fe aunga la ngo fo uma ia au nga le ku ole mali la ka manga la unga. Ola ia uma au nga le ku i luma. You know, great man of God lai ngofo aunga ona lai ona ele le atua ele ola tou lai la unga la lai of wala ko of king of ie ta no mo shirt ma mene ai la kula le o kama foi la unga ko e la kula foi longo pelaue la ko inga nga you mo ku hala ko inga foi mai I'm a man of God mai o ole au unga le atua for mai nga o ai ko ngor falengi o le foi lo pelaue ai sea because I honor God sorry ele fa pe ole fa ole pela wenga e fa pe le ole ke ona ina le atua. It's not the appearance. E ko fia foi kanga ka fa pela wela le fa pui. E o foi la le fa ole ava. Ele fa pe ole fa ole ava ole le ai usa ava. Wa ile kanga ka wa ko le fia e ke ole fa ole ava mai Kevin sere la ava. Se ku mai ika se fa la ka ava. Ele fia yo lo ko lu la ka ava ele usa ele fa sa ava mo o nga fa mo lo ko lu ele se ka soli ko I message malish ka nga ngai kia o mo kwa fiu la vale mai ole au nga le ku ka nga sele la nga ava fa ku ia okay ole ko akele yo fa ila nga lengi ava la le se alu fa longo ai au nge ko sa wi fa ku le me ole fa ila nga le fa ava la le fa longo ai pe mai lo ki fa longo fa finge wai lengi la ko ava ai au ko sa nga ina o fa ila ava Wai foi tangata fa pena. Ai fa pe o nga le aku fai. Wo fia foi nga karengi a vola fa pui mam. Lai fai le fa shoka nga kama. Amen. Pa wanger foi la ngo foi ava au le le. Se ka kari e kasi e. E o foi la le po o le ulu. E o foi le po o le ulu. O le sika nga so le ole sa vali fo le uru po ofo mai ole fia kamaleanga yo la ai sea la ngala po ole uru ele fa pe po ole uru kamaleanga ila e o a fa le rasta ole si fo mai se le ngole fa rasta pe fia poko ele fa rasta la mai so le fica fu si fa rasta ke ia wala ve fu ngai kangaka ai sea because of the appearance
Ona e mawhau tangata, aisa ilongai e ke sau e sele lau ava ma mai no, e ke sau a whaire leilau pe laue, whai uma mea uma, ai e ke sau onga e pa ia ila ia. Ai e ko ke whapea, ai e sau whapea ngā, whapea angelu re sau e whapea ngā. Se le hai. E le whapea ole afungo le mea, ole whai o sau pe laue, ia pe whai nisi mea onga e pa ia ila ia wai. Ole mea fuanga wa uka ngoi ko i kako lisi le vaenga le na ole appearance. Ina ia awai fo ina ita tau whapea, ke ua ulako ke launga, ke roa kaluanga whai kako pai postari, ko ke le iwa aia ia ke au, ua whai so fusiuang ko vai e ke au. O le aso e ko ke vai e ke au, ua whai no fusiua, ngai whai mele ke au loko e vakso sifuka ala mai Kevin, le o vai e ke oero e so fusiua. Ai tja, ke hei roa o koe ule fia al mera whai fusiua. Mai le whapea la o lo ule whai fusiua, ngale pa ia ele o lo uolanga, o la uasta o la uia. O ke fia ui le so fusiua. Eira le aso na wala audia ia, a o na wala audia o tanga tau te launga. E li sifai fia unga wala audia o ke launga. Mai, Kevin, whainga sau ke launga. O vili loa. O vili loa sifai fia au whak vai. O ke vili a kunga siaki. E hafo ngole mea. E whai e kura o fusiua ila susange. So ngo kango siaki mua vo ile ngai loku ia la ngai. E yeile la tau fu i tū maanga. Ke ua ka laku malaka sa olokonga le ya ke riso le usa ka fusiua. Ai le fia fa alongo i seisi. Ona yei fo le poto e aona, you know, kusa yei fo ino na onga, i kako kalkalango e ngia fia. E yei fo, ia peo tātou Samoa. I tātou lotu Samoa, you know, for me, i le wisdom mai le atu, e tā ua le mele o lo, o walu te uvala audia u te la unga i se lotu Samoa, nga whaide o lo fusiua. Pe a whai whaakanga le whai whiau ia, a whaakanga le whai whiau o le se fusiua, o ia, o ke halu e le iso fusiua. O te halu fo ila e whaide leilo ie, whaide leilo ofu e tala whia ngai mali mea rau tia le vala audia a i tangata matua e se a. Ona ai le italia ina e tangata le whiau, e mua talia le ave whiau. A va ai mai ngeira le e kale si o ko inga malo makua e la aku Kevin malongo si oki malongo miki afu. E re fia wha alongo ko inga. Mera na ere ina mana o mia le poto. Ai le wha apea la o le whaon miki afu ma le ofu wai. Ta it doesn't mean o ke wha ale kingo. Pe o te le wha ale anganga. E ma whaina whaila o miti afu ma le ofu wai a lau te alofa. Siri akura o alofa i le. You see the point. Ai ta ua la le whaile le ofu o te le ofa i atu e le anga ia mo meo o fusiua o mo meo pelau e ma mele nei. Ai le wha apea o le whai o ofu ma mele nei o kilo hulu. Whailau ava ma pe pe selele ava me uma pe, you know, pe oki rau rasta, that doesn't mean fa pe te whaola e afu, e te whaale anganga. O le ko akele i o isi whai rasta la le ka la i esu, la le oka, la e whaonga inga i le atua ola i le alofa. Ko akele fo i le auru popo o la e, ma, e ananga po o langa wakuranga i, sanga whaolanga lauru wakuranga i uru, on meanga wala inga wha po. Ai le wha apeo fia kamaleanga le, o la e fia au le. Se fa malo ya ka ko la uru popo. Le ai o ka ko wa fa penga wa ala nga po ka ko uru. O la ka ke fa au le wa ele maka ngo fiele i la ko ngo i ala nga o lu i. E mang ile si le fa po o mo lo. E o la ka mo fa au le. Ai va ai le ska nga ka fo. Ele ka ria inga ko ngo lo nge la uru popo ya pe le ka ri inga ko ira fa rasta. E vai. Ona olea, ole appearance. Ona la ole va ainga le nā tangata fo ile le tino. So ole appearance kato atu le lua korinito. Rona mta upu e 5. Fai upu sifulu lua. O te mana tuanga aso la o walui. I fai evangalia la na mato wo inisi o nuu i mo tele sala fai. E ila mako mako ila le sia inganga maka kaka le pen mako wo. E umi le uru. Kwa le mafai anga mako wo ile si ngu nga e avea. E alwe kaka. O le mo ke aku mako ngaduenga fa hoilele ngaduenga a ku la fongo ngu fa sa se singa le laku ku la fongo ngu sa se si laku e kokongo ngu ke longa fosi asi kama o kilonga u ona fo e ma fu ya tatou nei vo le onga wakau ke vai kanga ka onga o lai va ainga na le nu i la tu la fono ai ele fa apea la o le pupu o le uru o le ko akele o ko akele o kale pe fale uru pupu unga ia le fa apea umile uru ngai kamaleanga la ia
o le kele fu ka umi a mi o le lei. Kele fu yo fai la unga fai ava e le lei. Fa winga e le tua. Ya ule ko fika fu la ka ava si maria ia. Hallelujah. So for mele lua ko ni tonu mta upue e lima fai upue a se fulu lua fai mai. Awa e le to e ta uleleia mātou e I mātou ia te outou, a ua mātou a vatu ia te outou se mea tau te mita ai ono I mātou, ina ia ia te outou se mea e whai atu, ai I e o mita ia le tino, ai le o le loto. E to a tele tanga to lai mita I mea I le tino. Whapea ai, o le loku re ngā e wa aia I ngei se ke wa aia I ka ngaka oka, maanga ngai lei se laku ese le pa ia o ka ngaka ese ke wa aia e ofu papa e umaka ngaka. Le maanga ia le, that doesn't mean it's spiritual. The appearance, ia pe flash foi po le ala mangi me ko kongo le whare sa o mea uma. Tele me, te o whai atu e le anga. Ai mawhai o na whaare tino mea na, ai ele o from ele o mai le loto pe o mere tano mai paulo I fa mai ina ia te o tose me e fai atu wai I e o mita ia le tino ai le o le loto ko akele la ka ngaka e fai kula fongo ma sava vali ai lai mika I mea I te wina I mea va ai le tino a o le loto ma tua for tu sen mo Samuel was fulu ono fai upo e fitu ka kwa fu la ai mo fulu ono mo Samuel was fulu ono foi upos e fitu. Lai foi mesi sile letu o mai. A ua fetalai mai e ova ia Samuelu. A ua e te va ai I lona tino, po o le maua lunga o lona tino, a ua o te e ia te ia. A ua e le va ai e ova e peo le va ai o tangata. A ua e va ai tangata I le tino, a e va ai e ova I le loto. Hallelujah. O le loto la, e sila le atua I le loto. E le va ai le atua I le tino, e le va ai le atua I se a, I pe faiso pe lau e sau ai, po le alo walu le loku. A e alu le lotu. O le ala lava, ia o kere o fai aku la, kau ma fai e la e I mamai ke alu le lotu. Ele o se mea le anga ka ele le alu le lotu. E alan, o isi mea le, fa o ngau tatu ma fau lele o lai ke alu me I tangata. Ia e la tufo I la, ia ta ele inga e alula I mea lai ka ngaka. Ofu leise, ofu matanga o fie. Ai, mo tātou I le lotu. E le whaapea a sause tangata e le o le leiso no ofu pe, ke vai koe parapala, ofu pe le, ai o le mea uangaka ila. That doesn't mean o lai ele o whaale anganga. Lei o te lo tangata na, o lai ola I le lofo o la tau loto, o le mama ia. O lai le lei o la tau loto. E le whaapea la o le leo ni mea po o le leo ni ofu mani mea whai ni tangata. That doesn't mean they are spiritual. Hallelujah. O mea nai fitu e le avea I oe matangata a whaaleanganga. Mea mua, tatu toe fo I mai aitua o le taimi. Mea mua le taimi o le e le whaapea o le umiona e lotu, o le umina I aitu tonu o le ekalesia, o na avea ile o oe matangata whaaleanganga. Ma whai ana luas furtau sanga o e tonu le lotu, ala lava te whaale tino. So time, e le aviai o matangata whaaleanganga, lona lua spiritual gifts, e le whaapea ua e tautala ngana ese, pa ua e whaatuina tangata mai leoti, pa ua e whaia ni vāvenga mani mea matautia ua e whaia, e le whaapea o vāenga le nā, ua aviai o matangata whaaleanganga, peke I loa mea lilo wa ki oe whaakua whaaku mikanga leoti, that doesn't make you a spiritual man, o stangata whaaleanganga. Right? O le maenga lona tolu knowledge, e le whaapea se ilonga whaisau PhD on aveile o matangata whaaleanganga, se ilonga ke a onga se a onga kusipaia, e le whaapea se ilonga ke alu le onga kusipaia ona ta uaile o tangata whaaleanganga. No. E le whaapea o se ilonga I moso whailonga, ona ta uaile o tangata whaaleanganga. No, to tele o le au le whaolaina, matangata e le talitonu ya Yesu, and yet, e whaiala tau PhD, I le divinity, mamta uptau tusipaia. Hallelujah. Ele ava fo ile atua mai ele matatau ia Iova mala tu te Italia fo ile atua. Amen. Vaenga lona fa o lu itau o trials ia po toftofonga. Ele fa apeo le telo ni toftofonga I se o langa o se tangata, that doesn't mean
o lai whaolaina po i tangata faaleagaga. Ma le lona 5, Christian service, o auaunaga ma galuega faakerisiano, e le whaapea o lou pisi totonu o galuega, tele tangata e pisi e not effective lai totonu le lotu, a pisi mai ngai o le makaukia ia, ai le ima se winga. Right? That doesn't mean pe kele pe whaamoe ia ki oile e kale sia umalava. That doesn't mean o like spiritual. Male lona ono, the call of God in your life, o le vala awina le atua i lo wolanga, i le whaapea ua vala au le atua i lo wolanga, o na avea i leo oe matangata tangata faaleagaga pe o Utah. O Utah, na ia whaalata ia Yesu, o tasi o le auso o Yesu, sa vavali ma Yesu, o lana ia ile o ngā totonu o le finangalo o le atua morono o langa. Aia, that doesn't mean o lai ola faaleagaga, nganga o ia yuka i kokongo lea. Whioa i ma Yesu o la lava nga oi. So e le whaapea la o lo sa vavali whaatasi ma Yesu, po lo wai iai le vala awina le atua i lo o langa. E le whaapea wa e special ai. No, kusa oi maisika ngaka. Amene. Vi ia le atua, tātou te whaaloalo i au nā le atua, kere o whai aku lala e anu e whaisau poka vo i lele, ki nganga ilo au ngā le akua, e la kua whai se kala pa o vale a vo i lele le ai, whaaloalo i au nā le atua. Amene. O le winga o la utala i le special, o le tala noa atu lea, o le langona ia te oe. I'm talking about me fo i lele. E le whaapea ua avea umatangata ua aoina po ua wala auina ue le atua i aoina lana fionga pa ia. That doesn't mean o te spiritual pa o te special. E le whaapea ua special a uma ia te oe. No, tutusa le leile alofo le atua e te auma le alofa e te oe tutusa fo ia uma oe. Ai whamaile atua ia tasa vari alofa le isi le tasi. E loa la ia loo wola faaleagaga i loo alofa ia te oe i loa foʻi lou wola faaleagaga i lou alofa ia te au ae vaaia te au te faaloalo i te au te faaloalo ia te oe. Right? Ae le faapea ua o special atu ia te oe. Do you know what I mean? Wa i te u faapea sesi e le special sesi ga e lakua la ia o ia se fai feʻau ua pei kukusa umakagaka. No, o lau ua faauina e le atua. Faaloalo i ai. If you honor God, God will honor you. You honor the man of God. Lai tana no atu sipa ia kako kalangoa se kaimi. But that doesn't mean you are spiritual. Pe you are special. Amen. Male lona fitu. Appearance. Ia po o fōlinga. Ia po o le vainga. E le whaapea o le whai o le fusiua. Ia po le pelau e. Ia ona avea ele o matangata whaapa iaina. Ia po o tangata kerisiano. So o vaenga uma lava na, ea, lea au ona e loa, hallelujah, e au ona e tustusia i lalo. Ea, le la tato wu o tunga. O le aso tofi, au ne emisia la tofi ono tasi lo mata uputa ua, la tato tala noa ai the threefold nature of man. Po o vaenga po le natura e tolu le tangata. I believe, tele o vaenga no tala noa ai, it's one of the most important parts o le onga le nei, ina ia e loa. Awala ne misia la stofi tātou tala noa ai, ina ia e loa le anganga molona nātura, o le tino molona nātura, ai meise le mawhauwhau molona nātura, o le aluna esenga, o le a fo ise upu a le atua, po le a fo ise awa onga le fionga pa ia le atua, ina ia mawhai o na o ina i tātou. Ia, tātou waha onga le nāre rea, fiafi tātonu o ieise wha malu si au, i lau sa valinga wha le anganga, wha awhitai, wha fo i le vi inga i le atua, tō mau le vi inga i le li, ta tonu ua wha malu sia lau sa valinga, wa o ina fo i oi, ia maua e loa fo i se maenga tā ua maila nā fiong pa i ere nei. Fia wha manu ia tele le atua i ata oi malau sa valinga, o le a wha peona, sa vali ma le atua re reiva yaso, tātou whailoa i le a fiafi o le aso tofi, pe au lia i lona alofa ma lona ngale lei o tātou mta upuna Kevin o luiva le nei, alofa tele mo o tau. Love you guys. Fa soi fuaia.